An behiga sarani. Ukoila sabai. Ano soto 15 bar. Ukukui thup kari mani. Ang behu join jagang silia. O mukha hamzo biang torang torang khar join kya. Busa butunya tuir phaidi nogo. Busa rong no bunya ya theu tok togre ko sabai kelang ba kya bui kelang ba kya. Bismarok sabai bai nya yak tro sabai bai. Nang ta pur thang jong ol khijing ma. Henki babs nong bagi tini bohan hai video update kral tu fajak babs nok hamil dai title nungno kam ke sai mangana eba boji mangna ke babs nong tinin video kam belai ni wana ma sin tam ni babs nok pulan nok video screen nungno kam ke sai mangana eba kam ke boji mangna pari nge babs sung pisi kok sai wai sung sin video no sengnan bahak thang lai ke babs nok tini no video no kisa pulan chimi pai chung rati kam ke lai tongli pari nge babs sung pisi kok sai wai sung sin video no sengnan bahak thang lai sinai Hingga bab song tinin video kam belai ni wana ma sin tam ni bab song thana chala haini hai sini khorok sa takuk mithun tirpra no haini hai bini bihik asarani tirpra haini hai sini mithun tirpra no pokrok goda bai 20-30 phungri mang no sini mithun tirpra no pokrok phatir hui nai thei khlai nai klangai kharthaka alka sala bai ge amuni yagulo sini mithun tirpra bini bihik kharthamani yagulo ge sini mithun tirpra bo teruk khlai nai sisa hui nai naitu khate apur ge misini takuk mithun tirpra bo bini bihing no nonglang dia bini bihik asarani tirpra angkha sini takuk mithun tirpra no bokrogo goda bai 20 series pungri winai thei khai klang mani yaglo hingke alkasla wansasla bai khari thangka ge bab song amoni yaglo hingke sini takuk mithun tirpra bo sija winai sini social media o bo kari kha tam ni mala sin takte bo khono bo kaham ke bini bukhani kongno share khlainani bagai bo mapunuka Paringke bab sung main topic thanan segang hai sung sini takuk mithun tirprani maplini bisingti eba bini khokni bisingti sung kaham ke thani kok kaham ke khnai nalene ge bab sung no kija sini takuk mithun tirprani khokti eba bini maplini bisingti kaham ke poji tongli tamni male bab sung no bo bini o maplini bisingti phano eba bini khokni bisingti saimanani bagai paringke bab sung bisi kok sewa hai sung sini takuk mithun tirprani maplini bisingti kisa ai nalene An behiga sarani ila sabai. Ano soto 15 bar ukukui hage thup kari mani ang wasin chip ke ma kalai kya. Ang kunpan size malia. Borok kalai kana. Ang uko jaga wasin potok. Potok kolok makai. Himla jaga himla. Kade. Bo jaga. Uko jaga. Oro. E jaga potok kolok makai kalai jak. Ukoren la thanau ila taka urani. Bok masa yana ukukui soto 15 bar. Hage ana bunya ang hage ang kunpan size malia ana kiklai bosa bodi tlangai kharjak. Oja kalai kana. Ang oja kalai Boka biang tipu afro. ukul tipu boyang ukul tei. Bo biang saja tong. Boyang sajo ang yang nahajak. Nang kaya na hanja. Ang yang nahajak boyang basajak. O bol o cheli je nono bumane obodo latha. Mono lata. Obka boroton. Molka korton uko bolo beksa. O kolchina. U bin bok tadi dokmon bok sa. Bo bai bu nono. Uko mo bai. Bo kayang na. Bok yang patsa patsa Nang kayang ngo. akayang nahajak. Mungkin nang wasi chit kalai karo. Ang rosi chikke klai kya. Bo mai ka kalai phunu karo de. Pura wasi poto kolok khai. Bo mai ka. Ema ke. Wasi kalai ko mai ka. Ema ke klai jak. Ni buri afro bo jaga. An buri afro aing noko an puchile aing nok kharja jak ang saimia. Yang khatangka. Yang phaje kharja ang saimia. Kun fa silia. Ang kon fansia. Abun ya gol tamang kan. Aban ya kalo ang iran thai ke maka ge uko noko thangai. Thui kya. Ba ka thang. Nukla kisa. Maka ke chang ma ke. Ba ka. Ma ke maka ke chang. Yak moto yak soli ane. Thui jo tong afro. Pura saga thimangan sago. Ang or thangai rokonya. O jaga thangka. O jaga ma ke maka ge ko jaga thangai thoka. Bo jaga hindi tho. Obo kata mono. Moka ganti no. Obo ganti no. E koro wasi poto kolok to jaga. O jaga bo. O jaga O ka tong kan ngapro. ang ma ki pokro haza yang jak ro haza poto kolok mak lajak. O jaga. O jaga. Kunu ba bo ma ka kajang ngapro. E ma ki ang ma ki lajak. Uro ma ka tong ka. E ma ken siring. Ko kuroi. Kep kre. Gana gini ke bunu gya. Gana kep nung na kre. Nin buri ka pro bo jaga. Apro ke por thang ba ken jugalei. Ang por bazai ya na chukai butai por nung gya. Engka neka yang jeni ni no ko tong yau tam bagai ono kham yau phaika. Ang kun pan size mele ang gai. Phade yang phade. Nang ka obosi nok ni nok ni phaika ta na. E ang kai mo se thura nyok ni yang ma ka ma phakite. Ang asa sili ang kai. Obosi ni nok ni phaika. Mo nok ni agar thang roko chungya. Non tang gai bu. Ani rang pusia bo ang selen থেকে rang 50 রমানে 2000 সে কম ও rang nam nigar pri hisab ria wak phalmane buang phalmane bun phalmane aptirang sunginya bonang hijab namani elege bang mai hijab ria walemang to bo je kok samne ang kok ham boy sungi bis ban ka ham ka ham ya mungsab saya han beurei ana bu mani seli bai 615 bar ukoro dak
boro tuku mangka Iro tu kumaka pokhor tu kumaka. tongra de nadi takok tai bukuk song ekdom kesa obo bujak mansi na Mbak bukong ko. obo je kumaro joto bujak man mangda Bag bujak wae mang. oh mayo nai nei gara di oro ko pukpacha Yak mo puli jasa tai Ojaka. hami maya. yak Mo bag bari. obo je phuli tong mane sibuk somaro ya nale Boku mani bag bu wae bo. kumasi na Bag bu mani. yang punula Yang kai. nadi takok tai bukuk song nadi yang obo bujak man nadi obo su phuli tongkha yang nadi bujak ya je kaham ombo obo sudai skri khata gana ka punula nadi ombo obo gana ka punuk di nadi ekdom mililiya obo sibuk sujak ma haing tongkha o jaga to bo O jaga bujak. o cheli bain bo na O sele ben bu. Ngai ko molo sabai klain thaka. Kani. Rang puja bu. mobile kata amba gai suba kya Mobile ka ang borom na juko man ko khusok ang boy ko rok masawan ni bo mol hage boko klain jang. o mobile sabne O mobile kani bani. Mo kaisa ka bosakang salama no painai. Mo nostang kang bono naka. Ke bonang ta kaisa 260,000 ketal paire jak. obo busuk Mon দাম 15,500 mon দাম 14,500 bopro pai mane bo mokai 7 mas ngha obo ka sabatoi mokai kaham ka mon buriti mani obni beritiyo asaran ti pertui mo ob nang na pai robo ang pai klangu nini pai mani nin rang bai bono subai kalangka bon sabai klangka obo ka mo bu 15,500 pemeni mokan logi bayo tongmani obo ka boro subai kya obo bo jaga tongpro subai mokai yak ne theke nai sabai ke mokai ang jedina paga dinok khidari kaka wasin ses obo ka je furo nang buja ka furo to subai ang ana jedina bui klangka bo mobile wa ke mai ke klan jaga nono to sekang bu na mobile to mobile sekang buka bo jaga subai abo mobile no asar ter te ses laki mo nok bisingo nok bising asar ter te hai ngi bobanya বাইরে নকরে পাই নাই বড় মাকে ওভারটেক লাই উকল তো yang kun tai kon pan size malia nini beribai nang tambagai asuk buja ka mobile ro subai jaka noro relationship je hamjak mong je poribar khai tongmani abo kasang khari da tamo mililaya da tamo bomhai puilan se tamo ka sai khana garati ang bona hamjagai nau akas jaka 2009 ang bona hamjagai ka ang budin ka gari kamu aka bosabati bu tang tang mak samti tong nangla ya to bosor ang bo bai hamjagai tongo ওতলে বস আর তামং যাক আমি কোন কক শান্তি কে ছায়া ফোন লাগে ফোন রিসিভ কইয়া আমায় কক সারিগাল সারিয়া পারান বড় কক সারিগাল সারিয়া ফোন ইয়াকে খাইকে নামার বিজি খাইতনো ইয়াকে ব্লক খাইতনো ইয়াকে মাগতনো বো সুড়ো রাং না খাই রাং সিমিং সান হরো সুড়ো রাং না হডি মাংনি সাও Hingke babs nok khnai ma khna sini takok mithun tir brani khokte eba bini mamle ni bisiting rok kam ke puji ma khna nge phade babs ang nong na tewa sa hanya sini o takok mithun tir brani ustori nang tewa sa nong na kaham ke subai chukro boi sai khna rwana hingke babs nok kisa bidino pulan chimi paitang rati kam ke nai tungli phade nge babs sung bisi kok se hanya sung subai chukro boi sanan bak sung tewa sa thanglai pinai hingke babs sung sini takok mithun tir brani ka bo hingke agio hingke bo father hasteo bo samong khlai tongi o nge samong khlai tongi mani yaglo hingke bo sini takok mithun tir brani ka bo nogo phaiga ngai nogo phaimani yagolo hingke haino hai sini takok mithun tir bra bai bini bihik nogo lukung ni no teinai haino kisa misa kok banglai mani yagolo hingke sini takok mithun tir brani bihik asarani tir bra sini takok mithun tir brano goda bai bokrok 20-30 pungri winai bokrok phatri winai thiti khlainai sini takok mithun tir brano bini bihik boinai khari thangka alkasla bai ga amuni yagolo hingke sini takok mithun tir bra bo belaino kharmasa khlainai tap klai tongka ajagao nga amuni yagolo hingke sini takok mithun tir bra bo sajung sak no truk khlainai sijamani yagolo hingke bo bini bihing no naito khanok nukung rogo hingke manlia nga amuni yagolo hingke sini takok mithun tir bra bo social media bo ma kari khatam ni mala bini bakhani kok eba bini bihing ni no teinai bo social media bo sintai takok te bo sono bo phulungnani bagai kahamke sanan bagai bo ma karika hingga amuni yagolo hingke te sini takok mithun tir bra ni bihingka bini bwsani mobile kaini tongmani a kaini no bini bihik asarani tir bra bokogui jotono bangla sunga khlainai khari thangka hingga amuni yagolo hingke agi bo sini takok mithun tir bra bairo samkhlai tongi mani yagolo hingke sini takok mithun tir bra ni bihik asarani tir bra rangmang sanai horoi tongo kam nangpuru simino kol khalaiei rangmang sanai tongo nei saka sini takok mithun tir bra hingke babs nok le oba hai bidino nugunai boba hai wan sugunai nok o comment box nok kisa comment khai sanan na pok di tam ni le babs ang monong ni bakhani bisingte eba nong ni wan sumani bisingte ang kisa khlai na nyen bosongo hingga abna babs nok kisa comment khai sajadi
ge bab sang bisi kok sana thangli atam ni male bab sang kok sate video kisa logi thangka ge bab sang tin chalom musuk dra tin sinai hai nok web pesang chalo teu cha malai pi nai ge bab sang nok sini adi news channel bai sal brum brum nok krengi tong di sang no video update kadal sal brum brum no rewi tong nai pani ge bab sang bisi kok se wai hai sang sin video no mathang ba khang thang nai sinai ge bab sang tin chalom musuk dra tin sinai hai nok web pesang chalo teu cha malai pi nai ge bab sang nok video no pelanti pai thuk dra tin nai tamano ge pelai ya faro to no